Ayun na maliit. Maliit siya, oh. Ito maliit eh. Sinikonsorte eh. Ay, nakalimutan. Wow! Ang liit. Parang di maganda dala sa pag-isip. Ganit eh. Ay, ano? Yan, ganyan siya. Ganyan siya Float? kaliit. May float. Oo. Ay, maliit nga yun. Tapos saan, may pangayos ko kay Mama G. May angel. Yung angel natin. Ingat na lang. Ay, may mga angel pala eh. Angel di ano. Di pangko.